O te to e whalofa mwhatalo whatu Samoa o atunu pele. Le nei foi tau liunga lua Samoa o le tāporo kalame ia. E ioe matalitonu papari i la autou au au. Ua bawai atu le tele o i tu la o le sapat pa ia o le tua. E ioe pari i Samoa e malau tāpua inga ua whapena o nano fale i autou finangalo ma loto. Le finangalo pa ia o le tua e pei ana fafonga ina malaunga ina. Ia e ana au na pa ia i le ne yaso. I so se fata faita ulanga. I so se tovini o lele o lo whapea o na puno no wai ma tautu ai. Ia le pa ia ma le mamalu o lo tātou o tunu tātou te sulai nai. Le anga le lei fai pea o lo tātou te maa o ilang. I lana tai tama i lo tō soi fufulau. Ia e mai se foi. O le ola whata ua au pari. Ia. Ngona ia la le vi inga o le tua i ana au na pa ia. Ia inga salbi o falitui o lo tala lei o tama sa. Le lato ngā ruenga fai pea. Ia o le talo i le au ma le po o le po ma le au. Ia ua lava. Le lumana i whale anganga ma le manuia whale anganga o tātou tangata. Ia. Ai oa mai o Samoa le atunu pele i le nei. Tu lao le aso ma le nei te au liunga lua o le tā mawhutanga. O te ioe ma o talitonu, ia, o lo mau o lunga pea. Le au ina o le masina. I lo o tō soi fua whalau. O na o whapei folea i lo loto whata waa Samoa se ua malo pali. Ua malo whalau. Malo le tau atau. Whaafitai li tāpua inga. Ia. Nei ua tai ai nei aso whaatulanga ina o le tāpua kalame Samoa i lea vai sa ma lea vai sa. Se a fia mai. A fia mai a ma. Su mai ma tala mai. Au il pa ia o Samoa poto i mota nei. Ia. Se i kosor kako wha. Se i avatu. Ia au mai. Pe lava na iai pea le au unanga ma le tautuanga. Ala auto o na ilea vai aso, ma lea vai aso Samoa e fifia lava i mea tutupu ma ua fofon mai o le a tutupu Samoa o te longo po iri inai. Ia lau tāpua inga. Whaafta ia inga ngaru ea mneifso ta inga whanei mpo ua mawhai. O na o tuai ia se tu alanga ma se tu whono. Ala auto o na nei tutonu auto mota. Auto lawa. I so se mea o lo whapea na auto mawai le. Tu whono ma le tu alanga pari i kampo ua ai le pola. E ma eu le anga le lei o le atua. Ia. Samoa ua e tanga ia e tūlanga e pei ona iai. Ia le autu o le launga whatampo ua ai le polango. Ia. Le anga ua tā le taimi Samoa e a ona tātou tu sa. Ia. Whaamatala le mea moni. O langona. O upu. Ina ia aua nei toe. Milo ina ai lau whaafongfonga tāpua ai ma tō whesiri ai pia. Wana o se miti. Wana o se whalipo. Ai le mwhai ona taunu. Ia. Ai whema iale. Au tuo le launga whatampo ua. Ai le polango li nei te au limulua Samoa. Ua tautino. Ia le fionga i alo au. Sola mare malo ke neti sio Samoa. O te alu ma ave uma. Sui o le Hrpp. O whea na whai ei upu le alo au Samoa. O luma fo i o ai na whai iai. Le la fonga lea. A le tama mai fonga. O te alu.
ma ave uma sui o le Hrpp. Fa bai e whaatata la fonga ai tinga. I le whaafonga ma le whaalongo ai lato. Na tu sao iai i le langona o lana fionga i le li whaipule. Se tasi o sui sinia. Le vaenga whaupwhai. E lato te puipuia ai a te tau o tangata. O le a tele i ele whaamtalanga papari mun mai sa moai. I le au te lenga. O le aunga o aute. O le launga whaatampo ua ai le pola. Ia. I le nei te au liunga lua o le dama aftanga. E tau lava ina upa i sa moai tūlanga e pei ona iai. I le po ana po. I tonu o le ai o wholonga nei po o au ki lani. Le ai tele o ni usila nei sa moai. I le lolo wao o timunga ma tūlanga e pei ona iai le dei vai tau o le marulu sa moai. Ai o le mea nga kupu i e tena. E na matua i longa o na pātutu. Na matua i whātu mulia. I lātou te lango ina. Le lanu moana au ki lani. Ai mai se foi o le sol whanua ma le lanu mumu mai kalaistete sa moai. O se tālonga sa matua i longa o na tele i ai petinga. O fe lafo inga. O la ngona ma manatu. E whai o le au whaasalalau o le au tūstala. Ai, o le lau tele ma le paia ma le malu o le atunu u sa moai. E le ngata i tutonu au ki lani mani usila atoa. A o tu atu ma whafo atu o le nei atunu u au ki aro. Ia, i tūlanga sa wha pēnā o na whaatala noina. Langa lau pumoni sa moai ma lau tāpua inga. Pēlawa no tu sia i se tusto singa. E vea ta alonga e whaamatala inai. Ia se moi mitinga. E vea ta alonga e toi ma whai ona toi tepa i ai. O tātou tara. I o tātou tangata. E whaamatala mai ai. Mea ua tuanai. Wa mea i anu wa sa moai. Ai aua. O a sanga nei tua ama mātua. Ia. A o lato wasa saina le fina wina. O se lumana i manuia. O sos tangata mo tātou tangata. O leo te lenga leo le tālongan po sa moai. I le vau le plu. Hea mare kulusaina. Hea makautia sa moai tūlanga i pe ona iai. O leo putau tina o papari i tampo ua ai le polango. E moni nuangana. E whai mai e tā alo lava tama o le auso. E iai fo le mua ngana e tātou te whapea i whai. Se le mua umani wha. Ia po le mua ngana sa moai. I tūlanga. Tātou te tali e ai mai se o i lātou sa o lātou tāpua ia. Ia le whaanga tama o le lakapi le po ana po i tutonu. O le ai tele o au kilani nei sa moai. Ua sau. Le moa folau i vini tutonu o lau ele o au kilani. O le mema tau kia lea. Ia. I tūlanga i pe ona iai le whaanga tama o le lakapi. Ai mai se o le sa ilinga o le champini. Ia o le nei tau sanga lua afe lua suma le lua sa moai. I tūlanga i pe ona iai le talonga. O te ioe ma o talitonu sa moai. I latou uma i tutonu au ki lani ma tua atu o au ki lani sa moai sa o latou langolango ina. Ia le tuli manu lan moai. Ia po le plu sa moai. So le ailunga loku se si la so le nei. E le whaingo fie. Ia, e le whaingo fie tu langa o mawhatianga uo iai. Ia langona o le au langolako. Mafoisa. O wafoisa tasi lava. Le tuni mta inga i tūlanga i pei ona iei le whaanga solonga mai o le tamu sanga le nei sa mo. E le i whaia ina lava. Ia le plu au ki lani. Po le lan moana. Ai o fo launga sa mo. Io. Ua
toe siampini fo. Ia. Ia le au mai klaistete. Ua toe si foi. Ele crusader. Ia le ipu o le manu manu. Ua vivini tonu o e tena. Ia, ile malai e whapena. Ona mita ai le lan moana Samoa. O anga o le talonga. Ia, ai le tau ona sana whaanoa no ai le au tāpuai. Le anga e whai mai e tā alo lawa tama. Ai o le ausa. Ala faisi ni fam talanga papari I tulanga e pei ona iei lanu e lua. Wesi fia Samoa e tulanga I upu fai o le tātu. Ia. I le Hrpp ma le tulanga o le lanu moana. Ai ale whatutua I le tua Samoa utasi. Ai mai se o le la e mumu e whapena. Ona avea ma o la tu wanga ma la tu tanga. Rau puta tino o papari I le tampo ua ai le polango. O le mate le a papari I le poana po. Ma o te le pelongia lau tāpua inga Samoa. Na matua I o talitonu I le whai unga o le talongan po. E sola klaistete ma le mea atoa. Ua tau nu ua le moe mitinga. Le anga o te tau muni muli I lanu. Ea, o te tau muni muli I le lanu mumu ma le lanu moana. Ma o le upu tau tino le ngā Samoa. Ua umal ta musanga nei. Le nei tau sanga. Ai lua lava mea na o mai tau ina li talonga. E anga ia se wha matalanga. I le plu a le Hrpp, ma le reta le whatutua I le atua Samoa utas. Le mai tau o papari I tūlanga I pei ona iei le au kilani Samoa. Ua to tele tama whanau o le Pasifika I maise o Samoa. Tātou te fiafia ai mo tātou patpati ai tūlanga o le anga I pei luma. O alo matama whanau o le tātou atu. Ai mai se fo I isi usoa Pasifika Samoa I le Filifilina. Ma bea I lātou I tūlanga. E pei ona wha profesa I tālonga. Ai Paulona. Paulona I tilo o papari I Samoa. O le maso. Ea. Tūlanga o le taa alo I le maso. I le tilo la pari I mal porklame Samoa hilau tāpua inga. I le taa longang po. O le ese sengal na o le maso. Ma le lanu mumu. E tau le ai ni tama ena. Ai tele I tama pai. Ai lātou te whao ngaina le tō mai. A oina. O le ese sengal na o I tū e lua. Ea. Ua tu alanga tangata ma tusi foi ma faitio I le sa lau faliina le talonga. O anga ia o le tapua inga. E ao ona iei se whaamasino. E whaamasino ina. Le fi naunga I tu e lua Samoa. Ai o le matamata le la pari I mani mai tau tūlanga. O le marusi anga o le maso. Ma le marusi anga o mawhauwhaunga, ma le whai ai le lei tulau lau whawhauwhaunga Samoa. I le to mai a o oinga, e whao ngai nai, le momoe, o le pue, o le pasi, o soastoi ngā mea o lava, I le sapoina o le polo. O le mea nan tupuan po Samoa. Le ese sengal nao au e lua. Ka kia lapi. Ua, toi lalo popo au kilani. Ai mori ai pea le nganga le wha malo ma le wha aftai o papali I alo matama whanau o le tātunu u Samoa. Le anga o whaisi tō tele o I lātou mai au kilani. Ia o lea o filfilia. I le au tele ao te aloa. Le o plek. O le mepi siri lang tau
ia walava ia le finaunga ia ma le tau sinionga a tama whanau maalo ma whanau o le tātua tunu ai mese foi o soa Pasifika i le tūlanga e pei ona filfili ai ia na ialo ma whana ma tama whanau ia i le au tele ale nei atunu o ni sila po au te aloha. Hrpp i le lan moana. Whātua i le atua i le lanu mumu. E iei le se senga o mea. Hrpp i le maso. Ma o le uputo tino le nā pari i tampo ua ai le pola. Ai whātua i le atua sa mua uatasi i le tūla fono. Ea, ai whai mai a le au tū o le launga papari i le tampo ua ai le polango. I le tau liunga lua le nei sa mua e malau tāpua inga. O te alu ma ave uma sui o le Hrpp. Ea a fia i ma oelea, ma oelea. Na tali e fōringa mai o sa fonga e whaat ata la fonga. I le wha fonga, ma le wha longo atu i la epa, le pule rimoni, le whai pule mai sa fata, ai mai se fōi. O tāpunu Nikoli hen, i le asfalailana se i mai nei trono pētesa. Ai o se pulu ma ai. O se pulu whana na matua i matautia. Le ata le tama mai fonaa, ma tuu sa atu. Le ana whamatalanga. I luma i atu i la epa, le le pule. Ia e mai se fōi. O sui a whai pule pe iona o ta ua sa moe. Ua ta pisa le tātu watu, sa tu alanga fōi papari i tūlanga. O sui e tofitu. Ma nisi sui o le Hrpp. I le lato tewa ua fuafuaina. Na tū fesili le pa ia mane mamalu o le tātu watu. Se papari o ai ea ngei sui. O le tai au liunga lua le nei sa moe. O le hata tino ai le solo le te malo. I le tū mumusu a ploto. Le anga sa au whaatali i si mani noa. Na au whaatali awa noa. I le tū mumusu. Lea la ua whaalongoina e papari. Le tū alanga le tama mai whunga a Samoa. Lana fionga i alo au, sola mani malo. Ke neti sio. Ua tu sao langona. E sua malie le niu o le whaausi. E lolo fo'i le niu o le palusami. I tūlanga safa pēnā o na ngaio iai tu ila epa le ale le pule manisio i lato i tutonu. O le lato no whanga i pētesa i le asparleilen se i mawai atu nei a. E le ngata ina ia tali ai le sua. A sui o le lato waenga. Ai o le whaatau ina atu fo. Ai le avea le siwa malie whaaniu a ati. Ia, o tūlanga i pei ona iai. Ia tau mawhtanga i pei ona au tā ua Samoa. Na tau fi ai langona. O le afionga i aloa. Ina ua kolosi se whaamtalanga. A le lato whailautusi ma whapea a. Se langa o le walau manguia. Tūlanga i pei ona iai lo finangalo. Lau fionga i le li whaipule. Mai a sanganga momo. Tu sa alo maritali. Ia. O te alu, ma ave uma sui o le Hrpp. Whakasi im oi kuida epa. Whakasi im oi le ale pule rimo. Samoa malau whafongfonga e au na o whaamatala. I tu e au na nofo si la fia i eile pa ia mane mamalu o le tātou atu.
I le tau muli pea o papali i pufai o le whainga, o tama lo Samoa. O le upu tau tino la utu o una Samoa. O le politiki, e tumu i le pepelo. Ma o le upu tau tino e ao na awane ia i tātou le tali tonuina. O la ngona o so stangata. E loto i tutonu. O upu whai o malo, ma le politiki Samoa. Langa e tumu i pepelo. Ea. Ua nao ni timunga e fori o la tūlangona. Ua nao ni matangi e fua mai i a latou whaamtalanga ma latou whaaupunga. Ai au noa pali tangata e toa le whatu, toa le loto. Ona o mea ua tutupu, o mea ua vaia. E lem whai ona e tanga i Samoa e ma o matamata. Ua tau lau o se moe mitinga ma se wha moenga. O le te sui o le Hrpp e pei ona outu a langa i Samoa e. Wa e wha fonga fo i lungo o so se ala leo ua tala no ai i ale pa ia ma le mamalu. E le ngata i lau wha salalau o lau tu stala. I tūlanga i pei ona iei le teva le nei Samoa. E leo se teva a mea e teva mai anga i mai le whaatuatua i le atua Samoa utasi. Pe o se solo anga mai le lai tu vai anga i mai. I le tu o tu malo i temi nei le whaatuatua i le atua Samoa utasi. Ai ole aunga o au te ma le whaamoe o le te vangal nei Samoa. O lo lato le fia. I tu langa i pei ona tau mawhai ai ina ia suia. Se tai o le Hrpp, ai le mawhai lava. E sunga i atu i la epa. Manisio i lato te lango i pea. Ia papastui. O le winga leo le te vanga. Pe lava no uta ua Samoa le anga i ai suisi nia o le vaenga. O i lato ua whaitau fia tau sanga. Ia. O iai tu tonu o le vaenga whaupwhai. Ai ua manino foi tūlanga i pei ona iai tūlafono tū mau o le mota. Tūlafono na whai e tūira epa ma le vaenga i le pae inga suma le ono na se ima vai atu nei Samoa. O le taimi lava i ke fia te vai. Te vanga i sao ai lo i tū malo. E toi whai le whai ngā whilinga, whai le whai ngā pālota la i titi. Ia. O au lape i o le tūlafono. E le mwhai ona e teva mai o i le tū vai le la o lo i eitu i la epa ma le vaenga. E teva mai anga i le meo le ila na fionga le sao whapito. Ma le whainga malo le whatuatua i le atua Samoa utasi. Pe te teva mai fo. E kuko o kasi aku i lesi i tua le mohata. O au lape o le tūlafono e au ona mala malama i eilau whaafonga anga Samoa ai. Ua uma ona pasia ma whaatino ina i lalo o le pai inga sfuma le ono i le taita inga hatu i la epa. Se ngai, so mai le au soe. A e fia teva. Teva saoa a nga i lo i tūmau. E toe whai le whai ngā whilinga. A lo i tūmau. Ai o le tū muso pulotu Samoa e malau tāpua inga. Ua lava tāpena, ma ua to toa i lato, e pei ona tu usa o ai le solo le māloa mai funga. Ia, le a fionga i aloha. O tiaru, ma ave uma. Sui al Hrpp, e la vea i ma oiku i lepa, ma oi le al pule vimo. E se le tāua. O tiaru, ma ave uma. Ia, Samoa malau whawhungwhunga anga malu tō fitu e pei ona iai le lisia papali i malu tō musu. A pulotu. I tūlanga e pei ona. La tō tū whatasi ai. Ma le fionga i alo au. I tūlanga e pei ona la tō whina winai.
ona o le manu manunga o sui nei Samoa e malau tāpua inga. Ile tūlanga tau le leia o le maenga whai. Ale Hrpp. O tūlanga ia Samoa malau tāpua inga e au ona o tala ma o whaamatala. Ea. Ua manino la Samoa malau whaafongfonga anga. Ua tu sa o le solo le te malo mai whunga. Ia tu la epa, la le pule rimoni, ai mori mau iai. Ia le fionga ia le ana, po sini o le sui fai pule mai sa whaka mua mua. Ai mai se foi o le fionga ia ta punu nikori hea. Na pei o se pom. Ma o le tilo ma le mai tau o pari ai mai sa le tu umusu o plotu no o mai. E tali e ai unifo. Ea. Ai whafonga le tofitu. Langa o leo te ioe ma o talitonu Samoa o le alama tau te mai tau mai se la ngona o papali. Ai tau lava ina uwhape atu. E mori ai le nganga o le whaafitai o le tāpolo kalame. I le lotoa. O lana fionga i toi tau whanua le mari atua. E toa lo loto. Mai ua le tasi o na utu alanga i le toa o lo loto. Lau fionga loa. Ea. Whaafitai le sunga i alu flufi. Ma lo le toa. Ma lo le toa. Whaafitai a whareata le wha. Ma lo le toa. Tūlanga e pe ona iai whaatua whaalanga. Ai ale sui mai siu. Ele e fou ia tūlanga e pe ona iai. Lea sui Samoa. Ai ua taulu tūlanga uma. Ma lo le finau, ma lo le toa. O sa ilinga ma lo. Pa au fonti. Se u whaafitai. Ea. E uina e fau tonu o le malai o le tālonga, ai maise o pufai o le tātu. Ai o te wha alo i lau fionga. E ri sanga ngai le usonga. Ea. Whaafitai. E le fisiringia lau. Ngā ngai fo maunga numera mpopua. O le fitu le nā Samoa. Ma nisi o sui. Po o i tū malo. Nā tutu whatasi. O lo whesiringia pia. I o lato finangaro. Pau o le mea ua mauti noa Samoa. O lato i o ina. Fuafuang whai al whainga malo utula i mai. Ili whaatua i le atua Samoa utasi. Wha mau popo le lei o lato i tū malo. I le tasi le miliona. Ea. Se i vanga nā ai. Nei tū malo i titi o lo whapena. Ona te te epea. E a fi ai tū la epa. Malina le pule ripo. Le lawa no uta ua Samoa i lau tapo inga malau whaafongfonga. O le asorua o le vai aso sawa, o le aso sale nei o le afa pena, o na toea e i whontanga malu o le tātu. E tala noi nai. I le tala utu o le tupe. Ai ei mea o le atu tupe. E tau te whaafofonga i ei ma o whaalongolongo i ai. I le lisi ma le tu alanga papari i tampo ua ai le polango. A o sui ia mai tu malo ia Samoa e o tola o lawina. O le tu musu o plotu.
Ai pela wana o ta ua Samoa e tūlanga. O le whaanau nau ta inga o sui nei. Ona o tūlanga i le lātou talitonunga. Le whaatem kalasi le lei o so se vaenga whai. Ma tūlanga mo le filfilia o se taitai. Wa lewa na tau ona solomuri. Wa lewa na tau ona tongi le solo atu i la epa. E ui o ia o se toi utaia. E le ngata i le vaenga whai le Hrpp. O upu whai o le whainga malo. Aina matua i tau le angai nai le mamalu o le vaenga whai. A mata mai lava i le whainga filifilinga ma le whainga pālota alo tātou watu nu se i mawai atu. O mai tūlanga i pei ona iai, le whainga filifilinga anisio i tū malo e fitu ina ua wha maunia soni ngā tūla whono e pei ona mai i le whai unga a le wha masinong maulunga o tātou. Se i o mai se tasi o whainga filifilinga ni se i mawai atu ne. Ua manino tūlanga i le taita inga a tuila epa. Ua le aise winga mo i lato. Ai o le fisibtele a tāpol klame Samoa. O fea o iai le suiteta. O fea o iai le fetalainga i a fontoa. Feo i aile lima tua o salautua. Le suita i ta i al vaeng whai al Hrpp. Le anga o le anganga leo i lato. Ua whasauni li te vanga. Ua loto toa ma loto titele e whai li te vanga. Ona o le whaanaunau ta inga. Ia tula i mai se tau o veina. E taita inga o le vaenga whai. Ai o tūlanga nā ma au lape o le tūla whono Samoa. E te ioe Samoa i le tu alanga papali i. Ai tupu se mea, pā se mea. Ai toi a ngā i la tō uma i o la tu malo. E toi au mai i li tō whā le whaotoutanga. Le whilinga a o lato i tū malo e toi tutofia i lato mole mo ta whono o Samoa. Oi. Ua lava tā pena i lato i le vao i lato mo lato i tū malo. Le anga o tangata sato tofia i tū malo. O tai nei sato tofi ma fili e lato i tū malo. O le lotoa le nā. O le te le nā o fatu. O i lātou e pei on tu alanga i ei papari i tampo ua ai le porako. Le anga i le mawhai, o na teva mai lesi tu vai lesi tu o le pele. Pe teva mai lesi tu vai i le tuto o tasi lesi tu o le mota. Ai au o na teva sao mai tutonu o le mota. Anga i sao i le tāpua inga i tu malo. E toi whai i ai le whilinga. Le tō whā le moe ma le whaututanga. Ma whina ngalo le i tu malo. I le sui ua toa le loto. E alo i ai le toi fo i mai tuto. Ina i a bea o se sui tututasi. Pe a bea o se sui. E tula i mai e langolango ina le malo. Ia po se isi vaenga whai fo. Pe a whai lava. E le ma whai lava. Papastui li tūlanga. O lona taum whai pea. E nati taita ia. Le vaenga lātou te puipuia. Ai a te tau o te ngata le Hrpp. Ua ova ma le fast fulu tau sanga talu na tūlai mai. Ma wha vai. Yeah. Sa moa le atu mu pia le ta wia ina tātou te talo. Tātou wha taitalo.
ai le laufie i se taimi o mumu mai. I le tā whai ngā malanga e mai se le vai a sāre nei Samoa. I mea o le a tutupu, ma o le a fori mai, o le a matua i tutupu. I lau tāpua inga, ai mai se, o le mai moanga ma lau silfanga. Anga i atu ina mo ta whono o le tātu. Ia. O le tāpua o le plami le nā Samoa le uatu nuu pele. Tau ina i ou, iai pia le whaamianga le atua. I lo tātu ua mata mai lava ina iao sina. Nai mātua. Hei o lava i seo pito i titi o le au tinifu. Ia. Tofi whaale malo, ai mai se foi. Pa ia i le au whaingano na tofi le atua. Ia iai le whaamianga le atua. Ia sa mo poto. Tātou tau whai talo i whai ngā malanga i lana fionga. I te mai tai pāi mia o le tātou e pei on malanga tua. Ia. I le fo i atu tele o Afrika ona o fontanga tāua. I o tūlanga e pei ona iei mālo o le tau plenga. Ai maise. O le wala awina ina i a whapea o nanga i mai. Mālo tele nei o le laulangi Samoa e anga i atu i a Samoa. E whātau nuu i nai fontanga whapene i le tausanga fau male lumana. Ai mali taimi nei lo wātu nuu pele o te talo i a taita i mua pēr muli au le atua. O sa pota ia i le tātou wholaunga whai whātasi nei whai asa. Tiu te mga ruenga ma whai o tutofi ai e pa ia man mamalu le tātou atu o nai whanau ia o oka. Ia iei le angare lei o le atua. Soifua. Ma ia ola la auto o ona nei o papari fio i va atau la mo le lua tampo ua ai le pola